Baba, moi settle kuri ase, ebar berale. Thik ase, joldi ahibi. Ghor te bishi kam ase. Hello, uncle. Good morning, Bazna. Good morning, good morning. Hey, Sate. Good morning, good morning. Good morning. Are, uncle. Apni hodai newspaper phone te dikhiyo. Hello. Hello. Etu Bharat Benz la showroom ase? Hoi, sir, etu Bharat Benz la showroom ase. Truck khan laga finance options khan kinika ase na, aro ase koile etu ki ki kuribo lage? Moi etu olop janibo mon ase o. Ase, sir. Finance option bi ase ami khan, aro exchange bi kuribole paribo apni khan. Enika? Hoi. Phone te toh moi khan sob explain kuribo napare na. Etu karne ekbar hoile bi apni khan upai thakise koile bhal para ekbar moi janibole mon ase o. Bhal para explain kuri dibo. Etu karne apni showroom visit nokurile bi hoi jabo. Ami khan la staff khan apni la ghor te ahibo, sir. Enika ase? Hoi, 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 sir. Ya, bishi bhal ase toh enika toh. Baba, sabi na, Angawati toh Bharat Benz la notun truck ekta loise. Ki koa? Bharat Benz. Bharat Benz la? Hoi. Ki la Bharat Benz? Company notun ase toh, bhal wala ase. Bharat Gas ase bola? Bharat Benz o. Ki etu pakai kena kabo naki etu? Company bhal ase, technology. Ki laga? Notun notun technology sob tate thake, etu Bharat Benz te. Ki truck ase koa? Hoi. Ami khan la truck tu biya ase to. Angawati ki sabi na, hodai din mobile aru magazine khan use halta, etu ani sai do. To ki, tai khan la tu mobile aru magazine pura data ulai jaise. Misa mise. Wa, wa, hala nokori etu khan. Etu khan ki jane? Old timer to, old timer to. Old timer he pali ase de etu khan ke. Are, Sade, ahi na ase? Aya, jawab bi nidia hoise, gari tu bishi interest lagise naki o? Ki company la ase etu? Etu Bharat Benz laga ase to. Notun ase ni etu? Olop age te ani kena rakha laga ase. Apuni thik ahi kena dikhi ase etu. Acha, etu Bharat Benz laga advertisement tu apuni kote dikhise? Etu moikhan ekta ABS Pool koina YouTuber ekta ase na? Moi tu huna nai o. Sa nai na? Ami share kuri dibo, hoile bi tai laga channel la through para moi etu information tu paisho. Bharat Benz notun company ase. Hoi. Apuni para koise India te production hoi koise. Hoi, hoi. Servicing khan kine ase? Kile mane gari kina tu nohoi na, servicing bi bishi important ase na. Hoi, hoi, hoi. Etu question bishi bhal ekta hudise apuni para. Etu karne tu chinta kuribole nai. Kile koile, tai khan laga servicing te tu highly well qualified technician khan rakhi na ase de. Hoi. Hoi. Acha. Features kunba ase moi apuni ke dikhai dibo. Acha. Bhal to na. Rasta biya te chola time te etu soft enia kurile, tai la comfort to ekdam alag hoi jai. Acha. Matlab driver karne hobo? Driver karne rasta biya te chola time te na, etu soft te rakhibo lage. Aru etu tu hoise seat opor niche kuribo karne na, adjuster ase etu. Acha, acha, acha. Aru moi apuni ke olop deri para ekdam bhal duita features kobo mon jai thakise, ahibi moi opor te dikhai dibo de. Acha. Etia gari duita enika laga lagi hobo na. Bishi bhag to obviously ete steering to ahi kena moikhan pet te nohole chest te lagi jai to. Hole, accident hua time te. Hole bi yate la bhal to ki ase koile to etu to accident hua time te piche nohoi kena ulta age jai to steering to. Ulta age jai jabo. Ulta age jai jabo. Etu la ekta bhal. Yate sensor lagai kena ase. Sensor tu para ki kore koile, ami khan rasta te gari cholai jai thaka time te, eni left right sai ase careless para, eni manu ke bi kotha kuri ase, ghumai jai ase, nohole bi modu khai kena chuku bi bhal para khulibo napare na jai thaka time te, yate alarm ekta buje, etu khan karne yate etu features tu bhal tu etu sensor di kena ase. Yate choita cylinder ase, aru sob cylinder laga individual fuel pump ase. Aru moi ekta apuni ke kobole parisho, tu tai laga frame tu na, 9 mm ase de etu. 9 mm thik ase bro. 9 mm ase. Etu Bharat Benz la showroom tu kote ase na? Etu Chumukedima Ward 1 te ase. Chumu te ase? Hoi, Chumu te ase. Aru tahan khali truck khan ase na, aru dusra gari khan bi rakhe na tahan? Truck he nohoi na, bus khan bi ase. Bus khan bi ase? Oi, bus khan bi ase. Bishi study kurise to. Gari tu kuntu loile bhal hobo koi na. Bhal bhal study kura pichete features khan moi laga nishina thaka para itu gari he moi loise. Itu gari tu AC na non AC ase na? Itu tu le non AC ase. Hoile bi AC la variant bi ahe etu. Acha. Aru etu AC la variant tu power window thakibo. Aru rear camera thakibo. Power window bi ase? Power window ase. Good morning. Ki hoise? Tate bohi thakibo? Ami khan to jai thakibo. Ahise na, sir? Acha, acha. Hoi, hoi. Thik ase. Apni la gari servicing khatam howa pichete na, apni koi dibo, apni yate bohi thakibo na. Thik ase, thik ase. Jana manu nishina ase na. Ki hisab ase? Excuse me, sir. Sir, apni la gari tu sob hoi jaise. Paperwork khan sob hoi jaise. Etia tu delivery kuribole baki ase, to apni aina ekbar apni la gari sai sabi na. Thik ase. Oi, endi nohoi. Apuni bi gari lobole ahise ba? Nai, nai, sati khan para ekta, enika gari yate bi pai para. Ahi sati khan. Sir, apni la gari etu ase de. Oh, etu? Wow! Cabin tu iman bhal ase to. Wah, interior, wah, sob dashboard, wah, seat bi iman comfortable. Oh, aru etu ki ase? Etu humabole la na. Etu foldable, etu seat ase etu. Hey, sati. Oi. Gari tu kinika lagise? Aya, bishi bhal ase oh gari. Apuni nimite ami etu gari bhal wala tu kinibo parise de. Tusar din te ami ki ki koi thaka tu na? Mon di narakibi de. Kiya nabhabi. Moi jane apuni logai logai na sai thaka tu.